Mejuah-juah, salam merdeka man banta kerina senina ras turang. Wari enda siperingeti me wari kemerdekaan bangsanta Indonesia. Mari sigejapken maka kemerdekaan bangsanta e me pemere Dibata si ngarak-ngarak perjuangan orang tuanta si arah lebe. Arah kemerdekaan bangsanta, ate Dibata gelah kita nggeluh i bas perukuren si maba kemerdekaan man kerina tinepa. Mari ras kita tedis i bas inganta sekalak-sekalak, gelah siendeken lagu kebangsanta Indonesia Raya. Indonesia, tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah bangsanya, untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. I bas gelar Dibata Bapa si mereken kemerdekaan man manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si bebasken manusia i bas dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pegegehi manusia njaga kemerdekaan e. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Kebujuren kap mahansa bangsa jadi mulia. Dosa si erbahansa bangsa jadi juru. Kuan-kuan 14 ayat 24. Rende kita bas Tadenta nomor 224, sanga kita tedis denga 224 ayat 1. Kundul kam kerina. Keleng ate Dibata erbahansa kita merdeka. Kita imerdekakenNa alu mereken diriNa ngganciken kita ngalaken kematen. Kemerdekaan e me pemere Dibata si seh kal ergana man banta. Kebebasen i bas kuasa dosa nari, e me palas kegeluhenta maba kemerdekaan man kerina manusia. Dibata kap si tetap njamini kemerdekanta seh rasa lalap, seh maka lanai kita tertaban i bas kegeluhen si la erguna nari. Mari sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 461 ayat 1 ras 2, 461 ayat 1 ras 2. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, mari dage siinget ras siukuri, kuga nge perbahanenta i bas ngergaken kemerdekaan si enggo ibereken Dibata sedekah enda. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, kuga dage ketutusenta makeken ras ngisi kemerdekaan si enggo ibere Dibata man banta? Mari dage sipindo geger kepentaren man Dibata guna njagai kemerdekaan negaranta. Rende kita i bas ende-endenta nomor 285, 285 ayat 1 ras 2. Dibata enggo ngidah pusuh i bas ngakuken kinilangsupen sedekah enda. E maka tetaplah ukur, nina Dibata man bandu kerina. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna. Amin. Sipuji Tuhan, si pemereken gegeh man banta, alu ras kita rende bas senenta nomor 311, 311 ayat 1. Kata Dibata jadi pengogen si pemena i bas kebaktinta enda, ibuat i bas Daniel bindu 9 ayat 1 seh 10. Daniel bindu 9 ayat 1 seh 10, mari siperdiateken alu megermet ogenta enda, bagenda me isuratken. Daniel ertoto guna bangsana. Darius kalak Medi, anak Ahasweros, enggo jadi raja i bas kerajaan Babilon. I bas tahun si pemena kenca ia jadi raja, aku sangana mpelajari Pustaka-pustaka Si Badia, janah rukur aku kerna paksa si 70 tahun Jerusalem terulang, sue ras si ikataken Tuhan man Nabi Jeremia. E maka ertoto aku alu tutus man Tuhan Dibata, mindo man baNa alu mengisngis, erpuasa, makai uis guni, janah kundul i bas abu. Ertoto aku man Tuhan Dibatangku, dingen kuakuken dosa-dosa bangsangku. Ningku, "O Tuhan, Kam kap Dibata si mbelin, e maka ipehaga kami Kam. Kam tetap i bas padanNdu, janah kekelengenNdu la mobah man kalak si erkeleng ate man baNdu, janah ngelakoken kai si iperentahkenNdu. Kami enggo erdosa, jahat, dingen salah perbahanen kami. La ilakoken kami kai si iperentahkenNdu man kami, janah isilahken kami si bujur si icidahkenNdu man kami. La ibegiken kami nabi-nabi suruh-suruhenNdu si ngerana i bas gelarNdu man raja-raja kami, man pemimpin-pemimpin kami, man nini-nini kami, ras man kerina bangsa kami. O Tuhan, Kam tetap ngelakoken si bujur, tapi tetap ipekitik kami diri kami jine. Si enda kerina nge kami ngelakokenca, subuk si ringan i taneh Juda ras Jerusalem, bage pe kerina kalak Israel si ikerapkenNdu ku negeri-negeri si ndauh ras si ndeher erkiteken la ia erkemalangen man baNdu. Raja-raja kami, pemimpin-pemimpin kami, bage pe nini-nini kami, perbahanenna kerina man kemelanken, janah erdosa ia man baNdu, o Tuhan. Kam melias dingen dem alu pengalemi dosa. Aminna gia kami enggo nimbak Kam. La ibegiken kami Kam, o Tuhan Dibata kami. Tupung isuruhNdu kami nggeluh rikutken undang-undang si niberekenNdu man kami arah nabi suruh-suruhenNdu." Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. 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 Ertoto kita. I bas wari peringeten Wari Kemerdekaan Republik Indonesia enda, si peringeti kami pe-75 tahunken kami merdeka, Bapa si i Surga. Ersurak-surak pusuh kami, E maka reh kami ngadap ku lebe-lebenNdu permuliaken Kam arah kebaktin enda. Terpujilah Kam Dibata si mereken pembebasen. Janah kebaktin enda ipersembahken kami guna kemulianNdu saja. Malem ate kami bas si e pe aloken kami ka pasu-pasuNdu. Ras kentisik kami banci ndengkehken Kam. I bas Kam ngerana man kami anak-anakNdu si enggo imerdekaken. Subuk secara bangsa ras negara kami, lebih asa si e kami imerdekaken i bas iketen dosa ras kematen nari. Bapa si ni Surga, KesahNdu si Badia napati kami, guna ngoge ngerenungken kataNdu enda gelah dat kami kebenaren kataNdu e guna igeluhken kami i bas negeri si enggo merdeka bekas keleng ateNdu enda, Tuhan. Pada Kam perukuren kami si lenga ate ras kerina ganggu kami, ngerana Kam, sebab kami kerina anak-anakNdu sikap bagikenca. I bas Kristus kami ngadap aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kata Dibata seh man banta i bas kebaktinta enda mperingeti ulang tahun kemerdekanta si pe-75 tahunken enda, umputen ipokasi ras ogenta ndai, ibuat i bas surat Titus, bindu 3 ayat 1 seh 10. Titus 3 ayat 1 seh 10, judul perikop Lagu Langkah Kalak Kristen. Mari siperdiateken alu megermet perikop khotbah enda, bagenda me isuratken. Persingetilah ia kerina gelah patuh man pemerentah ras si erkuasa. Ibegikennalah katana dingen nggit ndalanken kerina dahin si mehuli. Katakenlah man bana gelah ola ia ncekuraki kalak si deban, tapi erdame dingen meriahlah, janah mehulilah min perbahanenna katawari pe nandangi kerina manusia. Sabap kita pe nai labo sieteh mehuli, nggit ngelawan dingen erbahan salah. Kita ikuasai kerincuhen kula ras erbage-bage sura-sura. Kita nggeluhken kegeluhen si jahat dingen dem ate cian. Segat ate kalak kita, janah kita pe segat ateta kalak. Tapi asum Dibata si ngkelini kita nehken perkuah ate ras kiniulinNa man banta. Kita enggo ikelinina, kita ikelinina labo erkiteken perbahanenta si mehuli, tapi erkiteken perkuah ateNa nge. Kita ikelini Dibata arah Kesah Si Badia, si erbahanca kita tubuh pedua kaliken, gelah sialoken kegeluhen si mbaru alu mersihken kita. Dibata nuseken Kesah Si Badia si la ersibar man banta arah Jesus Kristus si ngkelini kita. Gelah erkiteken lias ateNa banci kita rembak ras Ia dingen ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin, si iarapken kita. Kata enda tuhu kap. Ateku min, gelah igegehindu ngajarken kerna si enda, gelah kalak si enggo tek man Dibata tutus ndahiken dahin si mehuli, si metunggung dingen erguna man manusia. Silahkenlah ranan sijabapen si sia-sia kerna terombo nini-nini nai. Ola rubat, dingen ola sijabapen kerna undang-undang. Enda kerina si lang-lang dingen la lit gunana. Kalak si erbahan perpecahen bas perpulungen ajarken seh dua kali, jenari sirangi ia. Enda me kata ndai. Cuah-cuah man banta kerina, merdeka, merdeka, merdeka. Dibata si ngkelini, em si cakapken kita sendah arah Kata Dibata si jadi perenungenta, i bas kita mperingeti wari kemerdekaan Republik Indonesia, 75 tahun enggo kita merdeka, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Cataten kerna kemerdekanta tentu harus siinget maka sekali nari ilumbaken man banta, la kal banci sipersilahan kerna perjuangan para pejuang ras pahlawanta, ngamburken dareh, mpersembahken kesahna, mesui ate ras si debanna kerina, ngamburken iluh, raduken anak jabu para pejuang ras pahlawanta ndube kerinana. Tentu e kerina la sipersilahan, e harus kita mampu ngergakensa ras menghormatisa. Tapi bagi si e ka tentu siinget, janah bage me enggo isuratken i bas preambul Undang-Undang Dasar 1945. Maka isingetken ndai maka la kal si perisa lang perjuangan pejuang ras pahlawanta, tapi pe ngaku nge kita e kerina bekas kekelengen Dibata si mereken kemerdekaan, maka kita enggo banci merdeka. Nah, atas rahmat Allah yang Maha Esa, enggo itaruhkenNa kita ku bas gerbang kemerdekaan. Bage maka pe kerna sinen pe momen-momen paksa iproklamirken proklamatorta Soekarno Hatta, kemerdekaan Republik Indonesia enda adalah satu momen yang sangat spesifik, sangat khusus. Labo soal Indonesia ras Belanda ras Jepang kal ngenca e, tapi justru peristiwa dunia ini mereken momen yang luar biasa ndai, maka tergejap kal maka Dibata nge si mereken kemerdekaan enda, terpuji gelar Dibata. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sangap sikerajangenta enggo nggeluh i tengah i taneh si enggo merdeka enda. Pertanyaan ras perenungen si perlu irenungken kita e me bahwa ma enggo me dage sigejapken ulih kemerdekaan enda. Ras enggo siisi dage negeri merdeka enda alu rasa tanggung jawab nandangi Dibata si mereken kebebasan, bage pe ngergaken dareh ras kesah pejuang ras pahlawanta, ras kita menuju tujuan Republik Indonesia si enggo merdeka enda, semaka rakyat pe kerina nggeluh adil, makmur, sentosa, negaranta berdaulat, pemerintahta berdaulat, tentu e perayakenta kerina enggo me silakoken e perenungen-perenungen man banta i bas paksa genduari enda, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi guna naruhken kita, guna njabap penungkunen-penungkunen si bage rupana pe, Kata Dibata sekalenda pe mpersingeti kita mulihi kuga kita menyikapi, merespon ras mengisi pembebasan si ibereken Dibata alu masu-masu perjuangan, perjuang ras pahlawan kerna si e, senina turang. Natsta lebe, maka i bas invokasio isingetken maka kebujuren kap mahansa bangsa jadi mulia, dosa si erbahansa bangsa jadi juru. Adi ngerana kita i tengah-tengah negara yang sudah merdeka, maka pada hakikatnya bahwa bangsa itu bisa berdaulat. Pemerintahnya bisa berdaulat, rakyatnya bisa sejahtera. Ketika, kalau nats firman Tuhan yang berkata pada kita hari ini adalah ketika para pemerintahnya, pemimpinnya, rakyatnya itu jauh dari perbuatan-perbuatan kejahatan atau dosa, tetapi hidup dalam kejujuran, bujur, adil, dem alu keleng ate. Situhuna si erbahansa bangsa, sesuatu bangsa bisa berdaulat, pemerintahnya berdaulat, rakyatnya ada dalam sejahtera, adil, makmur, sentosa. Saudara yang dikasih. Tapi justru sebaliknya, dosalah si erbahansa bangsa jadi juru. Kita tidak perlu mendaftarkan sejumlah dosa itu, tapi antara lain si kita mengingatkan dosa para koruptor, dosa saling memfitnah, dosa, banyak lagi keberdosaan yang membuat suatu bangsa tidak berdaulat. Suatu pemerintah tidak berdaulat, dan rakyat juga tidak ada dalam kehidupan yang damai dan sejahtera, adil, makmur, sentosa. Adi dosa je ngeraja, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E lebe catatenta i bas paksa enda. E maka, adi negeri tercinta yang kita cintai, Negara Kesatuan Republik Indonesia tercinta ini, yang merdeka ini, yang kerinduan kita supaya negara dan pemerintah kita berdaulat, rakyat aman, tertib, ndatken kemakmuran, keadilan, dan merasa sentosa. Saudara yang kekasih, Paulus man Titus ngoratken kuga kin kalak oratna menyikapi kemerdekaan si si iteki kita, si imani kita, yang kita yakini bahwa itu adalah anugerah dari Allah yang cinta kebebasan. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, kepada Titus yang saat itu tinggal di Pulau Kreta, saudara, di tengah-tengah orang-orang yang sedemikian rupa hidupnya, ipersingeti maka, persingeti kerina gelah patuh man pemerentah si erkuasa. E sada ungkapen, enda sada cara merespons, enda sada cara mengisi pemere Dibata si mereken kemerdekaan ndai. Anan gia memang i jenda terkait ras kemerdekaan si ibereken Dibata, e me kemerdekaan i bas iketen dosa ras kematen, i bas iketen undang-undang nari. Tapi sebagai orang yang dimerdekakan itu harus patuh kepada pemerintah si erkuasa, saudara yang kekasih. Ibegikennalah katana dingen lit dalanken kerina dahin si mehuli. Tidak hanya mengharapkan apa yang dikerjakan oleh pemerintahnya, tapi mampu melakukan perbuatan-perbuatan yang baik dalam mengisi kemerdekaan geluhna, labo saja kemerdekaan negara ndai, tapi juga mengisi kemerdekaannya yang sudah dia miliki. E me alu ngelakoken perbahanen-perbahanen si mehuli. Dan jauhilah pekerjaan-pekerjaan yang sia-sia, ncekuraki kalak, sijabap-jabapen, erdebat la lit kedungenna, adu argumentasi, menyatakan diri benar, orang lain salah. Dan banyak lagi perbuatan-perbuatan yang sia-sia yang kita lakukan, saudara kekasih dalam Yesus. Hari ini menjadi catatan buat kita ini. Sampai hari ini sepertinya di negeri kita tercinta ini, hal-hal ini, ya, kita tidak berbicara tentang siapa oknumnya, tapi fenomena ini menjadi perenungan buat kita. Masih terlihat bahwa luar biasa orang masih hidup dalam perdebatan. Perdebatan, adu argumentasi, mengkritik bukan memberi masukan secara sehat, tapi justru mengkritik habis-habisan kebijakan-kebijakan yang ada, tapi tidak tahu sebenarnya apa yang menjadi solusinya. Sulit sekali memahami apa yang baik dilakukan karena ketertutupan diri untuk melihat apa yang harus kita kerjakan secara bersama mengisi negeri republik yang sudah merdeka ini, saudara kekasih dalam Yesus. Ini menjadi perenungan buat kita. Tapi sebagai kalak si tek kata Dibata ilupaken man banta, maka isilah kemerdekaanndu, labo kemerdekaan bangsa ndai ngenca pe, isilah kemerdekaanndu dengan suka dan rajin dan tetap tekun melakukan perbuatan-perbuatan baik. Cinta perdamaian, saudara kekasih dalam Yesus. Banyak lagi yang harus kita kerjakan, mengucap syukur atas kiniulin Dibata si berekenna man bana. Kita si enggo ngkelini, kita ikelini labo erkiteken perbahanenta si mehuli, tapi erkiteken perkuah atena, kita ikelini Dibata alu Kesah Si Badia, kita tubuh peduakenken gelah nggeluhken kegeluhen si mbaru alu mbersihken dirinta. Kesah Si Badia si ngajari kita, si nuturi kita, guna ngelakoken perbahanen-perbahanen si mehuli ndai, sehingga kalau dilihat dalam garisnya ini, saudara kekasih Yesus, kita yang sudah dimerdekakan ini menikmati kemerdekaan kita dan mengucap syukur kepada Allah yang memberikan itu dengan melakukan perbuatan sesuai dengan kehendak dengan pertolongan Roh Kudus. Dan saya yakin dengan ini, pada tampilannya justru kita juga menjadi agen-agen kemerdekaan itu dalam kehidupan kita. Pengerananta pe erbansa teneng kalak, labo kaya mbiar jadina. Adi pengerananta erbansa kalak kebiaren, mepenjara kami, e pe bentuk penjajahan kami. Pendahinta pe erbansa, kalak si deban pe ndatken pasu-pasu. Bukankah itu hakikat orang percaya diberkati untuk menjadi berkat? E maka, kai pe si lakoken kita jadi pasu-pasu man kalak si deban. Seh maka, alu e kita menjadi agen kemerdekaan ku si kalimat tandai, seh maka semua mendapat kemerdekaan yang sedemikian rupa. Saudara kekasih dalam Yesus, maka pola pikirta, rancangan-rancangan, ide-identa, kreativitasta, ucapan kita, perkataan kita itu, bahkan pekerjaan kita, usaha kita juga itu adalah membawa ada rasa kedamaian, ada rasa ketenangan, ada rasa kelegaan, bahkan membawa kemerdekaan bagi orang yang boleh menyaksikannya dan merasakannya, saudara kekasih Yesus. Em si ilakoken kalak si tek bagi perintahken Paulus man Titus enda, i tengah-tengah nterem kalak si erjual jabap engkap meriah i je, labo ngisi kemerdekaan enda alu perbuatan yang baik, malah kalimat terakhir tadi si kataken nai ma, kalak si ban perpecahan pe lit denga ka nge. Tapi PR orang yang sudah dimerdekakan itu adalah mpersingeti, ngajarken ia. Tapi di labo nina, di Paulus nina, ngataken sama kan nina, kalak si ban perpecahan bas perpulungen ajarken si dua kali, jenari sirangi ia dalam, tentu dalam bentuk penggembalaan. Bahwa kita harus menyatakan bahwa Tuhan tidak suka dengan perbuatan-perbuatan yang mecah-mecah itu, saudara kekasih dalam Yesus. Dage kepeken, adi kita enggo ngaloken kemerdekaan ndai, baik secara bangsa, negara enggo merdeka kita, dirinta enggo merdeka bas kita dosa ras kematen nari pe, bahkan juga keterbelengguan yang suruh Tuhan sudah lepaskan itu, maka sisi alu ngelakoken perbuatan-perbuatan si muli, jauhken perbahan-perbahan si kuraki kalak, ersoal jabap la erketentun, ras buang waktu secara sia-sia. Secara lebih konkret, saudara yang kekasih dalam Yesus, kita boleh belajar melalui Daniel, seorang yang luar biasa. Daniel memang adalah seorang yang ikut tertawan, terpenjara di negeri Babel. Dia dibawa dari tanah Yerusalem sebagai orang tawanan, saudara. Tapi bage kepeken kalak si rembak ras Dibata, kepentarenna si reh bas Dibata nari membuat dia justru di dunianya yang terjajah, itu juga bukan menjadi penjara bagi dia untuk melakukan sesuatu yang luar biasa, artinya melakukan perbuatan-perbuatan baik tadi. Si lakokenna. Jadi, lebe. Ya, maka lo perlu kal belasken kata-kata ndigan ngadi merdeka enda. Dalam ungkapan kita mungkin masih merasa terjajah, masih merasa terbelenggu oleh apapun, saudara kekasih. Mungkin kebijakan-kebijakan si langa siakap berpihak man banta banci jadi. La perlu kita ngerana ndigan ngadi merdeka enda. Belajar dari Daniel bahwa justru dalam dunia terjajahnya, dalam keterbelengguannya, ketika dia tekun hidup takut akan Tuhan, melakukan perbuatan baik, ternyata dia bisa berkarya di sana. Dan justru karyanya itu, sebelum Israel dibebaskan, justru dia menjadi bebas. Mengapa bebas? Karena dia terpilih menjadi pejabat pemerintah, pemerintah yang menjajah. Saudara, kenapa ini? Kualitas hidup. Maka man Titus ndai bas perikop khotbahta ndai, luar biasa Paulus persingetisa bahwa jangan persalahkan lingkungan yang tidak berkenan bagi kita. Jangan persalahkan kebijakan-kebijakan yang tidak berpihak kepada kita, boleh jadi, saudara yang dikasih. Tetapi lakukanlah ucapan syukur atas kemerdekaan yang Tuhan berikan dengan melakukan perbuatan apa yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Daniel bage, bage bas negerina terjajah ndai, sebagai orang terbelenggu justru dilepaskan oleh kearifan kebijaksananya, perolehan hidup takut akan Tuhan. Jadi pegawai istana. Dan luar biasa, berapa kali ganti raja, bahkan negara berganti dari negara Babel menjadi negara Persia, Media, i tersinget bas perikopta ndai, ia justru tetap terpilih menjadi orang-orang istana, menjadi orang yang berkarya, saudara kekasih. Jadi, terjajah ndai pe labo erbansa ia ngadi berkarya, ape denga kari muka banci lanai ia teriket pe bagi kira-kira senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ya, maka, ketika seperti nubuatan yang disampaikan oleh Yeremia bahwa Akan ada 70 tahun masa penjajahan, di akhirnya itu Daniel dalam keberadaannya sebagai pejabat pemerintah, orang yang mapan kehidupannya untuk pribadinya, senang akapna nggeluh, tapi tidak terlena hanya untuk kepentingannya. Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, ini menjadi perenungan luar biasa ini. Siapa pun kita ini, kalau terpilih menjadi orang yang punya kedudukan sedemikian rupa, yang boleh mensejahterakan kita, baik secara ekonomi dan secara kehidupan sosial masyarakat atau hal-hal lainnya, saudara kekasih dalam Yesus, jangan keegoisan kita yang menonjol. Ula keakunta kal ngenca, ula kerangapenta ngenca, ula bagi kuan-kuan kalak Karo nina, bagi perlangi katak, gembur kalak erpulung dan bilang, "Goi menciho," nina, bagi kuan-kuan isingetken me bage kin enda, kundera salah kundera, buluh mbelin kubuntur-bunturui, nina. Kutera kalak kutera, beltekku mbelin aku besuri, katana. Jadi, lumben pe kalak e la wana dalih, bukan itu. Daniel tidak, saudara kekasih. Daniel dalam kemapanannya hidup, dalam ketenangannya sebenarnya, dalam posisinya sebenarnya cukup sudah luar biasa baik untuk dirinya, saudara. Tapi kepeken sebagai orang-orang pemerintah, la ia ngukurken bana saja. Ya, maka sekali nari man banta singetken maka, tah kai gia keberadaanta nggeluh i bas kegeluhenta di negeri merdeka enda, ula kal kita ngeranaken bana saja. Tapi marilah kita asa bacina memerdekakan di tengah-tengah pergumulan kita sehubungan virus corona ini. E gia me banci bentuk keterpencaran man banta kerina, man teman-temanta kerina. Betapa indahnya kalau di sini kita melakukan suatu perbuatan baik dan memerdekakan saudara kita mungkin dalam kekurangannya akan kebutuhannya mungkin. Bicara je banci sempati, ini kan enggo agen kemerdekaan ndai kita. Daniel sekali lagi menjadi tokoh kita hari ini. Ras bagi Titus dipersingeti Paulus bas penghormatan. Daniel, enggo ia jadi penguasa, tapi labo ukurkenna man bana, jenari kai si ilakokenna adalah ertoto ia man Dibata. Jadi, la ngukurken bana, tapi terbuka matana guna kesejahteraan rakyat Israel, ula ia saja. Rindu sekali ya, mudah-mudahan pemerintah juga hari ini sedemikian rupa. Dan kali ini kita menjelang pilkada serentak juga. Ya, mari kita lihat pemerintah-pemerintah, kalau ada karakter seperti Daniel, mau menjadi pemimpin tapi tidak memikirkan dirinya sendiri atau golongannya, alangkah indahnya, saudara kekasih dalam nama Yesus. Ya, ini sekedar kita tidak bicara politik praktis, tapi kriteria yang membangun pasti menjadi idola kita sebagai orang yang percaya, saudara kekasih. Daniel seperti itu, ya. Maka menyongsong pilkada serentak enda, ola ka kita pe ngukurken bana dalam erti terakap ka sekat duit 50.000 tah 100.000 ka, enggo ka tukurna kita gelah banci sipilih ia. Saudara, dimulai bas keegoisen nari, buahna pe ka kalak egois ka nge. Saudara kekasih Yesus. Kalau dimulai dengan hal seperti itu, maka hasilnya juga hal-hal seperti itu yang berkembang. Kalau suap yang kita kembangkan, akhirnya suap menyuap juga nanti pada akhirnya menjadi kehidupan kita berikutnya. Tapi carilah orang-orang yang seperti, punya karakter seperti Daniel, yang sekalipun dia punya posisi sebagai orang pemerintah, tapi tidak memikirkan dirinya sendiri, ingetna jelma si nterem. E maka i bas ingetna jelma si nterem, ertoto ia man Dibata, janah arah pertotonna e luar biasa, saudara kekasih dalam Yesus, si lakokenna adalah tidak mencari siapa yang benar di tengah-tengah kebersalahan itu. Genduari enda dekahen kita je, enda kin si salah, ah kin si salah, si salah-salahen kita je, kin pe kondisi sedemikian rupa, ada kondisi menjadi pergumulan kita, virus COVID-19 ini menjadi pergumulan, je ka kita si salah-salahen, kapan bisa kita merasakan kemerdekaan ini, saudara kekasih? Tapi di lit pe pergumulan virus COVID-19, tapi ketika semua menjadi agen-agen kemerdekaan satu untuk yang lainnya, Pemerintahta nandangi rakyat si nterem, kita man pemerintahta, kita sapih-sapih rakyat pe menjadi agen-agen kemerdekaan ndai, maka bas pergumulan e pe terasaken kemerdekaan itu. Tapi enda enggo luar biasa. Pemerintahta misalnya di bawah kepemimpinan Presiden kita tercinta Jokowi umpamanya, sudah melakukan yang terbaik menurut dia itu paling tidak, saudara. Mengapa kita tidak belajar menangkap yang baik dia lakukan? Kalau ada yang kurang, mari kita kasih masukan dengan prosedur yang berlaku, saudara. Labo maka nalahi saja. Ya, boleh jadi ada kekurangan, saudara. Tapi jadilah agen kemerdekaan. Jadi, banci sibereken masukan man pemerintahta, baik pemerintah setempat, baik pemerintah daerahta, seh ku pusat pe, dengan prosedur yang berlaku, saudara. Kasih masukan, ula pandangi saja. Jadi, bagaimana penjarakan rakyat enda man pemimpin pe, ise ngasup, saudara kekasih dalam Yesus. Gak kan ada yang mampu. Saya tidak berpihak kepada siapa pun, tapi saya berpihak kepada supaya semua merasakan kemerdekaan itu, saudara kekasih dalam Yesus. Daniel ndai, demi rakyat si nterem, la ia mencari kebersalahan siapa pun, tapi gejapna maka ras kami salah nini kami. Kami nge rakyat si nterem enda la megiken kam, kami bersalah, saudara kekasih. Jadi, dalam prinsip si lain justru menyadari kekurangannya, tidak mencari kekurangan orang lain untuk dikritik habis-habisan, tapi tidak membangun. Tapi justru melihat kekurangan bersama, lalu minta pengampunan kepada Tuhan, ras memberi kesempatan untuk Allah berkarya, memberikan solusi dalam kehidupan ini, saudara. Bukankah Allah kita itu adalah Allah yang memerdekakan? Enda mata sekali, Dibata si sembah kita, Dibata si engkelini, nelamatken ia. Saudara kekasih dalam Yesus. Jadi, alu bage bas wari peringeten kemerdekaanta, bas 75 tahun kan enggo kita merdeka enda, saudara kekasih dalam Yesus. Jangan pernah lupa bahwa Allah yang mengaruniai, menganugerahkan kita kemerdekaan. Dia cinta kebebasan. Dia cinta kemerdekaan. Dia cinta perdamaian. Dia cinta keadilan. Dia cinta kasih, kebujuren, keleng ate, saudara yang kekasih. Dia tidak suka keterbelengguan, dia tidak suka keterpenjaraan, dia tidak suka keterjajahan. Me nge si perlu siinget. Ya, maka mengucap syukur kita nandangi kai si ilakoken Dibata si memerdekaken ndai. Alu bage, ula ka kita nari sisalah-salahen. Salah nge enda kita kerina, tapi bas kebersalahenta enda sipindo pengampun man Dibata, bas kita salah ras-ras e, mari kita saling menopang, sitegu-tegun kita i bas ngisi kemerdekaan enda, lalu berlomba melakukan perbuatan baik. Tebarlah aura perdamaian, labo permusuhan. Tebarlah aura kasih, labo keegoisan. Tebarlah aura kebujuren, labo kejahatan. Saudara kekasih dalam Yesus. Jadi, rasa optimis, bukan pesimis. Ya, saudara kekasih dalam Yesus. Cek kari kita lalap i tengah-tengah negeri merdeka enda. Saudara yang kekasih, lanai darat nari jajah kita, jangan-jangan justru kita yang saling menjajah hari ini dalam keberadaan. Ini hanya bahasa perenungan, bukan bahasa judge, selaku bahasa menghakimi, bahasa perenungan, saudara kekasih. Mengapa? Karena ternyata Tuhan mau supaya kemerdekaan itu dinikmati. Preambul Undang-Undang Dasar atau bagaimana, bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa. Bage kin nge, saudara kekasih, dan Allah kita adalah Allah yang cinta kemerdekaan itu. Bas Ia nari pedadana. Alu bage Ia reh engkelini. Maka Daniel mempersiapkan dirinya menjadi alat Allah untuk menyatakan kemerdekaan itu bagi orang lain. Daniel tidak memikirkan diri sendiri, tapi memikirkan rakyat yang banyak dan tidak menjadi kebersalahan, tapi bersama-sama untuk koreksi diri dan saling menopang, saling membimbing, saling membangun, saudara kekasih dalam Yesus. Di tengah-tengah orang yang banyak perdebatan, orang-orang Kristen, orang-orang percaya diajak untuk cinta perdamaian. Lakukan perbuatan baik, bukan kesia-siaan. E tandana, adi kita enggo jumpa ras Dibata si ngkelini kita. Ras adi lit pe pergumulenta berikut, Dibata si mereken kemerdekaan ndai, tetap ngenang berekenNa pembebasen man banta. Sebab Ia nge Dibata si ngkelini. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nialoken kami, si ngingetken kami maka Kam nge Dibata si ngkelini kami, si enggo reh mereken pembebasen. Man kami, pembebasen i bas iketen dosa ras kematen ras undang-undang adat. Man bangsa Indonesia enda, igejap kami maka kami merdekaken i bas penjajahen nari, terpuji Kam, Tuhan. Tapi arah kataNdu, igejap kami kal sura-suraNdu maka jadilah kami kalak si ertanggung jawab ras ngasup ngataken bujur kerna kemerdekaan e alu ngisisa ngelakoken perbahan-perbahan si mehuli, seh maka kerina kami pe maba suasana pembebasen ras kemerdekaan man sikaliken Kam arah pengerana, perbahanen ras pendahin ras erbage-bage si ilakoken kami. KesahNdu si Badia nambeti kami nggeluhken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siumputi alu ngakuken kinitekenta radu kerina kalak Kristen bas kerina paksa si ngenduni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluriken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, pertunalah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa. Jenari me Ia pak ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. I bas keriahen ukurta, gejapken keleng ate Tuhan, si ngkelini kita, alu mereken kemerdekaan man banta, sisehken persembahenta man Tuhan erpalas ku bas Kata Dibata si ngatakenca, "Pemere-pemerendu e jadi sada persembahen si merim man Dibata, persembahen si ialokenNa dingen si ngena ateNa." Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlunndu. I bas kita ngendesken persembahenta enda, rende kita i bas Endenta nomor 82, nomor 82 ayat 1 ras 3 siendeken. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta, bage pe nehken sapatta i bas peringeten wari kemerdekanta enda. Ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, malem rikut meriah kal ate kami nggeluh i negeri si enggo merdeka enda. Janah kami sebagai kalak si tek si enggo ibebasken Kam i bas dosa nari, ngisi kegeluhen si merdeka enda alu erbage-bage aktivitas. Janah i je gejap kami simpar keleng atendu, e maka reh kami ngataken bujur subuk arah persembahen kami. Tentu guna kemulian gelarNdu ras kiniulin gerejaNdu. Jenari tole kami erpengendes ku adep-adepenNdu, kerna geluh jabu pendahin kami bas ngisi kemerdekaan enda, o Bapa. Gelah jujurken Kam kepentaren man kami, gelah ilakoken kami kai si mehuli si bujur si ngena atendu i tengah-tengah kegeluhen enda. Gelah iher kami ngenikmati pembebasenNdu, Bapa, banci ka pe persingeti sekelewet kami pe kerna kemerdekaan si ibereken Kam, sebab Kam nge Dibata kami si kelindung. O Bapa kami si ni Surga, Kam pe si enggo njadiken doni ras isina kerina. Kam enggo ngaturken kegeluhen bangsa-bangsa. Bujur semangkah ate isehken kami ku adep-adepenNdu, sebab alu kuasa ras keleng atendu enggo ibereken Kam kemerdekaan man bangsa kami, bangsa Indonesia. I bas kemerdekaan si dijujurken Kam man bangsa kami, Kam pe enggo make pemerentah kami si jadi persuruhenNdu guna nehken peratenndu i bas bangsa kami, gelah jadi i bas kami perdamen, keadilen, kekelengen ras kengasupen ngaturken kegeluhen kami bagi bangsa si enggo merdeka. O Bapa, bereken dage ukur si pentar ras ukur si erlayas, dingen ukur si bersih man pemerintah kami, bage pe man kerina bangsa kami, gelah kerina kami bas ngaloken kemerdekaan si dijujurken Kam ku bas negara kami, ngasup nehken si ngena atendu i bas tengah-tengah bangsa ras negara kami. Bahan pe, o Tuhan, maka kami kerina nggit alu meriah ukur, dingen alu kesadaren mereken tanggung jawab selaku bangsa si enggo merdeka. Bereken pe man kami ukur, gelah kami sitatang-tatangen dingen sirega-regan i bas nggeluhken geluh kami i tengah-tengah bangsa ras negara kami. I bas kami peringeti kemerdekaan si pe-75 kaliken enda, kami si mpersingeti kami kerina alu kata ras kesahNdu, Bapa, gelah inget kami rusur kerina pemereNdu si mbelin enda. Ijap kami pe, o Tuhan, maka Kam nge tetap ras kami dingen Kam pe si naruhken bangsa kami, i bas kami nerusi kegeluhen kami bas wari-wari si bakal bentasi kami. Ipersada Kam pe min gegar ukur si lit bas bangsa kami, i bas kami mbangun negara kami ku bas kiniulin si sedurus peratenNdu. I bas gelar Yesus Kristus Penebus kami, si memereken kemerdekaan kula ras sendi kami, kami reh nehken pertoton ras persembahen kami ku adep-adepenNdu. Amin. Rende kita i bas ende-endenta nomor 319, ayat 1 ras 4. 319, ayat 1 ras 4. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta gerege ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami maba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan. Tetaplah inget perkuah ate Dibata si memereken geluh. Berkatlah, jagai kemerdekaan bangsanta, dingen pakekenlah geluhndu guna maba kemerdekaan nandangi kerina tinepa Dibata, janah guna si e aloken pasu-pasu i bas Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lain i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah man banta, kebaktinta ngudung. Salam sehat ras merdeka, merdeka, merdeka.